Ibintu vyanje narida n'abana uzobigira ibanga. Wagiye kubimubwirira iki? Ndakubaza, wagiye kubimubwirira iki? Sa. Niyo. Titi, ni ukuri kw'Imana, je nta musi n'umwe turavugana ibintu vyawe na Keriya, ni ukuri kw'Imana. Ahubwo mfise ikibazo: yabikuye hehe? Yabimenye gute? Muco, wowe harabuze ivyo navuga vy'iwawe. Ujya arerekwa ibintu vyanje narida, ujya bikuye ko atawundi muntu n'umwe mubona muri iyi nzu azi ivy'iwanje atari wewe. Ni ukuri ivyo bintu ntavyo nzi. Ntabyo uzi gute? Ntabyo uzi gute? Narabimenye. Kubera ko umuhemu bigeze hiyo. Hari aho urumva umubyeyi arondera isoko umwana wiwe, eh? Urisikia wapi? Ibyo wibwira byose yuko bidashoboka, mu izina rya Yesu birashoboka. Vuga uti amen. Ivyo ndiko ndakubwira, umenye ko ari akari ku mutima ariko gasesekara ku munwa. Narabimenye kuko nta kintu na kimwe cagizwe ibanga kitazoja habona. Ngira ndakwereke yuko ivyo bitagushobokera wewe, jewe binshobokera, ndetse ndanagufashe kugira nawe bikorohere kugushobokera. Ni ukuri ugerageze ukemura ibibazo biri hagati yawe n'umugabo wawe, mwongere kubana neza. Erega birateye isoni. Abagore basigaye ari abasazi gusumba n'abagabo kure. Manzu, ndaba ukuntu umeze, umere hasi gushika hejuru, nawe wirabe ubona hari aho utunganiye. Sha, ayo mafaranga reka gusaza, wayaronse utarushe. Ubwo bushira soni uzobukoreye twane. Mushenzi, mva hejuru, mva hejuru nyene. Imbere yo gukomeza, banza usuzume urabe kuri wasonda subscribe canke awanditse s'abonner, eka yuko ufyone naho munsi hafise akantu kameze nk'agatoke hari like, hama dukomeze afilme yacu y'intango. Filme partie ya gatanu. Ndakubwira ngo ni umuriro, ndakubwira ngo ni umwotsi, ndakubwira ngo igiye kwaka amwo umuriro. Ibyo utaruzi n'ibyo utabonye, kunda ubanze utere agatebe mwicare ndabayagire canke tuyage, twongere turabire hamwe ibigiye kuraba kuba mu gice ca gatanu. Hehehe. Oya, hamwe n'ibi reka tubanze tuyage. Mwagiye kubona mbega iyi filime yacu ingene yagenze igice ca kane. Igice ca kane cagaragayemo ibintu byinshi. Twagiye kubona Mimi Mireille, ibyamushikiye eka n'ibimubayeko. Bijya rero ni agace gatoya k'ibyo mugiye kuraba, ni agace gato k'ibyo tugiye kubona, ni agace gato k'ibyo bigiye gushikira Mireille, aribyo bizobaviramo n'impanuro, mukabasha kubona n'ibyo mwobasha kwigako. Eka none munsi harimo inyigisho, kuko twagiye kubonamo uwo muhungu yabeshe Mimi Mireille ko agomba kumutwara, ariko yibagira kumubwira ko asanzwe afise umugore. Nta n'uwari abizi ko uwo Mimi Mireille atari kumwemerera mu gihe yari kuba yamubwije ukuri ko yari afise umugore n'abana, ariko babanye nabi. Mugabo yigira handsome boy, yigira umuhungu w'umusore atana kimwe arabona, agenda kuresha uwo Mimi Mireille. Nawe Imana iba yaramwibiye ibanga, eka nabo n'uwo uwo mugore wiwe yari inshuti yiwe, biba byaramenyekanye. Wewe nanje turashobora kuba twifata uku k'umuntu, twibaza ngo ubuzima bwacu ntawe ubuzi. Erega ubuzima bwawe kujya wowe ubugira privé, nta nubwo uzi ko n'abandi batabugize privé. Ugasanga bajya abo wabugize ko privé ni abo b'inshuti z'uwo muntu, ugasanga ibyawe uzi ko binyegeje kandi ibyawe birahabona. Eka twabonye no kwa Yvette naho byabaye ikibazo. Pasiteri agenda kubesha umugore, aramubesha neza, aramuhenda mu ijambo ry'Imana ko yashatse kumurekipera ku bwa mpemu yera. Kwa Sabasi ho nahone twabonye ko nahone byari ibibazo, ingorane, aho twagiye kubona ko yaguzwe. Ibi byeze, bireze muri aya mashengero turiko turabona ye ya mubu aho agenda akumva umukobwa ariko avuga ngo nsengera ndo nk'umugabo. Uwo mugabo namba uwo mugore namba, uwo mukobwa nimba cyangwa uwo mugore aba afise amahera, agahitamo kumurya amahera kugira ngo amuhe umugabo umwe mu bandi bahora basengera abagore ngaho mu ishengero. Twagiye kuvyumva uyu Ornella abwira umugabo ati, abwira muramu we, aramubwira ati: "Umugabo wanje uraza amahera namuguze, wewe uraza amahera nawe pasiteri." Bisigura ngo yaramuguze amubera umugabo, ariko nubwo yamugize umugabo wiwe, ntiyamugize umugabo ko amukunda, kuko ibyo ariko arashaka kumukorera twarabibonye ko ariko ashaka kumuhishana. Wewe nuticunga ngo usengere intango yawe, ngo usengere urugo rwawe, uzobibona. Ibuka ubanze usubire aho hari like aho munsi, hama wibuke utubwire muri commentaire iyi filme muri ko muyibona gute. Koko hariho abariko baravuga ngo ntiriko iravuma nk'uko izindi zavumye. Tubanze dutandukanye ibintu. Hariho ibintu bivuga iby'ubusazi n'ibindi bivuga iby'ijambo ry'Imana. Uno munsi iyo umukobwa, iyo abantu babonye umukobwa ari gusa, bamuraba ari benshi, ariko baraba umukobwa yisoneye, yambaye neza, uwo nta n'uwukubita ijisho. Bisigura ngo iyo ikintu kirimo impanuro nziza zirora ku Mana, bumva umengo bateye ibuye ahababaza. Bisigura ngo byitaho bake. Abo babyitaho ni ba bandi bafite ibyo bashaka kumva, ariko bariya ba bandi babona ko umengo wowe biciye akantu kabo bateze, akanuma kabo bateze, bajya ntibabiraba, kuko igihe biraba ari kumwe n'umukunzi wiwe, hari ibyo yohomba bivanye n'uko yoba amenya ukuri kwiwe, canke yohava agereranya ibyiwe n'ibimuriko n'ibibariko, ugasanga hagize ikibatandukanya. Iki nico kikwereka filime yagize ifise ikimaze, kuko iyo harimo Mimi Mireille, hakabamo King Sabasi, hakabamo n'aba bose tubona na ba Kadora Vere, nta filime yobora kuvuma. Ariko kubw'uko irimo impanuro zihanura bose, eka zihanura no ku rugero rumwe ruvuga ngo naka nahebe biriya, undi nahebe biriya, bituma abaho biraba, ba bandi bahora babiraba, babona umenga wo bici ubaseseye agafu. Nuko dukomeze kurabira hamwe ibyaranze iki gice. Ibi byaranze iki gice, twabonye ingene kwa Mimi Mireille byagenze, eka twabonye no kwa King Sabas ingene byagenze, twabonye no kwa Yvette ingene byagenze. Twagiye kubona n'umuhigo uvuga ngo ntuzovuge ko ndi mwene wanyu, ariko hariya ku ishengero ubu nzoza ngomba mara amazi pasiteri, nongere nkukure kw'irishano ry'umugore ari we Arnera, kugira ngo bace bibanira na Mimi Mireille. Muri iki gice cya gatatu witeguye kubona ibintu iyo bikurikirana bija? Uriteguye kubona Mimi Mireille yasubiye kwa musaza we? Woba witeguye kubona Mimi Mireille bagomba bamurase? Woba witeguye kubona Mimi Mireille bariko bamusengera, bakamusengera ariko bashaka kumuresha? Hehe, ntuzutangwe, eka ntuzutangwe n'igice gikurikira. Igice gikurikira ukigira icawe, igice gikurikira ukigira icanje. Iki kiraje kiduhanure, turaje tukibonemo izindi mpanuro zirenze tubonye uno munsi. Iyi filime ntimuyifate minenegwe mugenda mwibaza ngo ntiyavumye. Kuvuma kwayo ni uku nyene, kandi izovuma gusumba aho bazomenyera ikiri indani muri iyi filime. Buke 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 muzogenda mumenya ngo bariko badukinira neza. Turikokora, tukarara tudasinziriye kubwo kubategurira ibikorwa byiza. Hari n'ikindi gikorwa kizosohoka itariki 10, itariki 5 z'ukwicumi. Uyo ni Mimi Mireille hamwe na Deri. Ico gihe wewe nanje tube turaguma hamwe, tube turaguma hamwe. Tugiye kubona filme, eka filme, filme, eka filme. Uhoraho abagirire neza. Ibyo tuyaze ni ibyo, ariko mumenye ngo mwitegure kuryoherwa ku ndwiza tubone Mimi Mireille, eka ya filme yajemo inkoho. Vyerekana ko ari ibintu biri sérieux, abakinyi bari sérieux, bakina ibyo bazi kandi ibyo bashoboye. Uhoraho abagirire neza. Tuzosubire ku munsi ukurikira muri commentaire ikurikira canke ivuga ku byo twabonye muri filme. Uhoraho abahezagire. Ciao ciao.